Donc, on a été particulièrement impressionnés par la qualité des auteurs, des textes, et par la qualité des interprètes. C'était donc très difficile de faire un choix. C'est vrai, quand c'est de qualité, il faut le dire, c'est assez compliqué. Mais je vais laisser donc la parole à Jean-Luc Fauconnier pour donner les prix auteurs, ou le prix auteur. Le prix auteur. Donc, en tant que Wallon, hein, eh bien, je suis très heureux de proclamer la réussite, l'élection de Daniel Barbès, hein. Ça devient un habitué des prix. Et moi, ça me fait grand plaisir parce que j'avais beaucoup apprécié son recueil édité récemment chez Berdaf, qui a obtenu le prix de la Fédération Wallonie-Bruxelles, et il récidive ici. Le seul bémol, bah, nous réglerons ça sur le pré, l'orthographe fait l'air. Mais nous n'allons pas entamer les débats tout de suite. Alors, je vous demanderai de l'applaudir. El bonheur du jour. El lit. Mauricette, elle ne dort pus. Elle ravise el plafond. Elle se liève. Florent, i s'ertourne et i ertouque. Elle décale l'escalier. Elle cuisine. À croire qu'in a fait noche de l'velle. El l'évier i déborde. Jattes et verres in goguette. Un pilage d'assiettes imblavées d'restants d'minger. Moncheaux d'fourchelles, d'couteaux, d'cuillères. Louches, payelles, casseroles, couées. Elle attrape el marabout. Elle l'enchaîne. I a cor eune guisse ed chuferlu. Elle prind eune jatte. I a des mamaches d'dins. Elle verse. Elle ravise pour Cassie. Elle sort. El jatte, elle quait à raque sur l'appui d'Cassie. El gardin. Un biau dallache. Tout i est cor du siaquet. Séaux rimplis d'cruaux, ratchaux, arroseaux, brouettes. Elle va à l'ermisse. Es tiête, elle ne sait pus par d'ù, mais ses gampes i settent acor. Ch'étot ses ajets. Cuisine, gardin. Gardin, cuisine. Tout s'vie. L'ermisse. Même tablature. Ruée dins un coin, courbée, soyarde, foque, cisale. Dins l'mante à peinture, planchot, cordiau, potiquet, pâte à fleurs. Conte el mur, escoupe, louchet, quate-dents, roctoir, rasette. Mauricette, elle ravise les outchos sans les ermette. Elle s'ertourne. Elle arwette el mason, elle s'inqueurt comme eune rate. L'escalier, quate à quate jusqu'in haut, el porte. El bilouet. Elle avanche. El porte, elle s'erfreume. Tout seu. L'guernier. Dins l'petit jour qui rinte par l'tabatière, elle l'vot. Elle ne sarot pus dire es nom, mais ch'est li. Elle ne bouge pus. Il avot acaté à l'braderie. Premier, ch'étot l'garde-robe. Après, Florent i a rajouté eune paire ed planques et i l'ont mis dins l'cuisine. Quand ce qu'is ont pouvu acater du formica, i a parti dins l'ermisse. Ch'n'étot pos pratique, adon i a fini au guernier. Asteur, Florent i n' sarot pus l'heure des quintes. Avec eune vos d'petite souris, Mauricette elle marmousse : Bonheur du jour. Tout y arvient. I a p't-ête acor eune séquoi dins l'armoire. Des lifes, ou bin des photos. Ou bin les lettes d'Florent du temps qu'i fréquentot. Va savoir. I fait tout noir. Dins l'tchête Mauricette avec. In intind berler : « Mauricette ! » Cha vient d'in bas. « Mauricette, d'ù ch'que t'es ? » Des pas dins l'escalier. Lourds. El porte, all' s'ouvert, ch'est Florent. I tèque comme un vieux tchien, i est lassieux. I a l'jatte à mamache à s'main. « Oh, t'es ichi, eh ben, ardis-min qué t'm'as fait faire. » I n'sait pus s'ravoir. Cha n'a pos l'air d'imbêter Mauricette pus qu'i n'faut. I s'rapproche, i l'prind pau bras. « Aviens, Risette, in va faire eune jatte ed frèques. » All' s'laiche imbarquer. El bonheur du jour, i d'meure là. Merci. À présent, donc, le prix ici, c'est donc le prix auteur qui est attribué par le Crombel. Et maintenant, les prix interprètes qui sont donc attribués par la Fédération Wallonie-Bruxelles et le service des langues régionales endogènes. Et je vais laisser la parole à Christine Mordant. Oh, mais non, mais c'est tout. Ah, on a tous quelque chose à dire parce que on a eu beaucoup de mal. Et on a eu beaucoup de mal, et c'est bien pour tout le monde, parce que cette fois-ci, la qualité était incroyable. Hein, c'était au niveau interprète, je veux dire, c'était un niveau que... Et le texte, Roland. Ben, comme m'a dit méchamment un membre du jury, quand il y a un bon interprète, il peut faire passer. Oui, je le connais. Donc, l'inverse. Donc voilà, nous avons été fort. Alors, de façon unanime, on a trouvé que Jacques Dupuich. I étot là, à l'piquette du jour, au biau mitan del plache, pa d'vant ch'l'église. Ch'est m'sieu l'curé, l'preume, qui l'a trouvé. I a fait tros fos l'tour ed li, in l'ravisant d'tous côtés, et pis i est vite rintré pour sonner chés cloques. In éro dit l'tocsin pour ameuter chés gins. Fallot inlever cha, là. El je n'sais quo qu'in n'savot pon dire chu qu'cha pouvot ête. Cha n'armuot pon. In n'intindot rin. Pon d'leumière, pon d'finquée, pon ed sintimint. Et pis, cha n'arsonnot à rin. I n'a qui dijottent que ch'étot eune viaiserie que quiqu'un arot laiché là. Ou bin un otieu spécial qui serot queue del carrette d'un ouvrier ébelé. Ou alors l'ouvrache d'un artiste qu'in n'comprenot pon. Enfin, cha babellot pire que des agaches, mais chés pus hardes, i n'ont mie osé mette un dot ou un pied. Tout cha parce que l'tchien i groulotte rin qu'à l'arnifler. Un pompier voulot y mette l'fu, des cacheux l'tirer à coups d'fusique. Un aute dijot d'aller querre des arbraquettes, des fourques et pis des ratiaux dins chés gardins pour l'saquer dins un trau et baler des cailloux d'sus. Des tiots l'érottent bin mené à l'rivière pour que l'Marie Grauette all' peuche l'noyer. Tout cha, cha n'étot que des idées, parce que, à l'ascouer, in l'aurot p't-ête bin fait buquer, et qu'i s'rot sorti des microbes, un arnioque qu'in n'sarot pon sogner. I a eune garnoule ed bénitier qui s'a sauvé, in braillant à tue-tiête que ch'étot l'diabe qui étot muché d'dins. Et pis, l'innochinte de ch'village, all' dijot, mais qu'i fallot l'laicher là, quoi, qu'all' allot porter l'bonheur. In l'a mie acouté, chelle vielle décaraucheuse. Pourtant, in érot p't-ête dû. Adon, pindant que cha dijot chi, pis que cha dijot cha, Y a un drôle ed baraquin qui a passé. I l'a vu. I a ri inter ses dints, et sans ruse. I l'a levé, l'a mis su s'n épaule, l'a jeté dins s' roulotte et i a r'pris sin quémin. Les gins étottent si saisis qu'i l'ont pon arpoursuivi. Cha fait que ch' manucraque, in n'a jamais su cha qu' ch'étot. Non, n'in restot pus rin. Pus eune trache. Pis faut dire que chés photos d' chés portables n'étottent pon cor invintées. Mais, pindant gramint d' temps, hein, tous chés calaudaches ed chés dijeux ed chés camanettes, là, eh ben, cha n'a été qu' pour li. Et pis, dins ch' village, pus que chés années passottent, in finichot par pus savoir commint ou d' qué couleur qu'i étot, et qu'in s' dijot que ch't affaire-là, ch'étot dins nou tiête, et que d'sus chelle plache, i n'a peut-être jamais rin eu. Y a que m'sieu l' curé, jusqu'au restant d' es vie, à chaque piquette du jour, in arrivant su l' plache, par d'vant ch'l'église, sin cœur i s' pinchot. Des fos qu'i arot quéque cosse qui l'attindot, qui serrot là. Pis, quand ch' pauv' homme i a défincté, arrivé à ch' paradis, ah ! I a hurbélé à déquirer s' potrine. Ch' baraquin i étot d'vant li, et qui l'attindot, in s' déboudonnant, là, avec des grandes ailes dins l' dos. Et pis dins ses bras, et ch' porte-bonheur, ch'étot li, ch' l'ange, qui étot déquinté l'arquère, pasqu'in n' voulot pon d' li su l' tière. Pour cette raison, on a partagé son prix en trois. Voilà. Alors, on a, moi, enfin, nous avons été frappés aussi par la souplesse de jeu, cette façon de bouger, et cetera, de Christine Beugin. T'es incore otchupée avec tes viaiseries ? Ch'est pus fort qu'un nid à poussière. Mi, j'ruros tout cha au bac à l'ordure. Au moins, cha f'rot de l'place. Cha, ch'est chu que m'n homme i m'crie chaque que j'grimpe dins min guernier. I bertonne toudis, chaque que j'vas cafouiller dins tous les sours entassés là. Ch'est vrai qu'in pourrot rimplir un banau avec tous les rossignols qu'i a là-d'dins. Dins ch'monde bricole, qu'un brocanteur i s'rot bénèche, eh ben, pour mi, i a eune masse d'affaires qui ont eune histoire. Ainsin, el semaine passée, j'ai ertrouvé eune boîte à bijoux d' sin frère. Te sais, les ceux avec el photo d' Fabiola d'sur. Ah. I avot d'dins un vieux couteau. Ch'ti d' min grand-père. J'l'ai déchindu du guernier pour l'nettier. Il étot tout roux. Eh, n'va nin croire que ch'étot eune arme de sale bougre, hein ? Non, non. Même que cha n'a rin d'rare, un opinel. Ch'est l'sorte qu'in avot dins l'tasse d'es marronne in velours à larguer cote à ch'momint-là. J'l'ervos incore, Pépé. El sortir de s'tasse. Chaque qu'in étot autour de l'tafe au momint d'minger. Adon, i l'dépliot pour li coper s'viande. Ou bin pitcher dins un meurceau d'fromage. Au dessert, cha allot tout seu pour inlever l'peau del pomme in tenant l'lame avec sin pouce. Hein. Chaque qu'i l'arfermot, in faisant tourner l'fer dins l'bout du manche, cha voulot dire qu'in avot fini d'minger et qu'i fallot ertourner à l'ouvrache. Ah, i l'intretenot, sin couteau. Combien d' fos qu' j' l'ai vu l'aiguiser sur eune durte pire, ou bin mette eune goutte d'huile à salade sur l'axe. Bon, j' sens que cha v'not trop dur. Ouais, sur l'axe. J' sens que cha v'not trop dur. Ch'est ainsin que c' couteau, il a continué à servir si longmint. Parce qu'i a servi à tout, ch't outil-là. Pour couper les légumes au courtil, pour gratter les écales d'un pichon, pour faire eune piche à mette au treu de l' roue de sin vélo. Ou incore, pour prinde eune fleur à donner à s' femme. Surtout, i savot faire les pus beaux jouets qu'un infant i pouvot rêver. Avec un meurceau d' bos, faire eune épée. Ou bin sculpter un serpent dins eune branque d'allot. Bin sûr, achteure, in n'a pus d'zon d'un couteau comme cha dins l' fond de s' tasse. Ah, quo qu' cha pourrot incore servir. Mais cha n' fait rin. Il est bin au cot dins m' poche. I m' rasseure. Sans arnitoile et sans portable, ch'est comme si qu' j'avos eune ligne directe avec min grand-père. Ch'est tant que j' veux. Et rin qu'en ouvrant et fermant sin couteau, j' sus bénache dins mes ramints tuvants. Avec li. Et le troisième prix, mais malheureusement, Nathalie est remarquée, mais ce sera André, un homme, André Leleu, qui aura le troisième prix. Les candelles. I n'd'a qui croit'tent qu'in ara toudis l'électricité et que cha va durer incore longmint ainsin. N'impêche qu'avec el nucléaire qu'in veut foute à l'uche, cha fait déjà eune paire d'années qu'in attind au poste, qu'in ara bétôt et d'pus qu'in pus que d'momint où qu'in s'ra mis à l'brenne. Comme j'sus pos un nonoche, j'diros même que parfois j'sus eune lumière, mais j'pinse que tout cha, ch'n'est pos des coules et qu'i faut vraimint y busier. Te t'vos déjà, in plein hiver, quand t'as eune grosse candelle toute guilante au bout d'tin nez, et que dins l'noir te dos cacher après tes candelles que t'as mis in n'sais tchù. J'm'dis adon que ch'est nin l'momint d'cacher à faire des économies d'bouts d'candelle. I faut, ch'est sûr et certain, in acater pou n'avoir assez, au cas qu'où. À m'mason, ej pinse que si j'n'd'avos pos dins ces momints-là, j'attraperos eune de ces berlafes à m'femme qui m'in f'rot vir 36 ed ces candelles. I a déjà d'un broule dins not' ménache, mais adon, après cha, ej pourrai interrer m'candelle avec elle pou toudis. Ch'est nin pou dire, mais à m'mote qu'in écrivant ces cacoules, j'démuche p'tit à p'tit bramint d'ramintranches d'sus les candelles que te vas ichi ertrouver. Je l'sais, i n'd'a d'mes amis qui brûl'tent leu candelle par les deux bouts et qui n'se rind'tent pos compte de ch'qui va bintôt leu querre d'zeux avec l'électricité. Mi, j'pinse qu'is arottent b'soin d'eune fameuse bougie d'allumache pour enfin comprinde qu'eune panne d'électricité, cha leu pind au nez comme eune candelle in plein hiver. Mais bon, mi j'sus comme cha, j'n'peux nin laisser querre mes amis ainsin. Adon, à l'fos qui vint, j'vas leu vinde la mèche. J'pinse que l'jeu i vaut bin l'candelle. Cha m'fait pinser que dins mes amis, i n'd'a qui, dins not' jeunesse, cach'tent toudis après mi pou d'aller fréquinter les poupoules qui les avottent allumées. Et, biête que j'étos, j'allos avec eusses et j'tenos leu candelle. Ch' n'est d'ailleurs nin l' première fos que j' tenos eune candelle. À m' communion, tout in blanc, avec eune croix d' bos à l'autour de m' cou, j'in portos déjà eune. À ch' temps-là, à l' mason, in faisot même des neuvaines. Te t' rinds compte que les candelles i brûlottent sans arrêt pindant 9 jours ? Cha n' m'étonne nin que les plafonds dins les masons, is étottent tout gaunes et que les pompiers, is avottent bramint d'ouvrache. Je m' rappelle aussi que quand j' passos les examens à l'école, ou que j' n'étos pos bin du tout, m' mère, elle faisot brûler eune candelle d'sus l' tablette del queminée, à côté de l' statue Sainte Rita. Pour tout cha aussi, j' li dos bin eune fière candelle. Asteur, in n' fait pus tout cha. Ch'est des candelles qui sint'tent el pichouli qu'in met dins les masons, d'sus l' tablette del queminée, pou nin sintir el pichon ou bin les craboyaux qu'in a mingé au dîner. Mais j' pinse à cha, asteur, vu que ch'est bintôt que ch'est m'n anniversaire, et que m' femme, elle me prépare toudis à ch't occasion un bon souper aux candelles. Ch'est bin biau d'avoir ainsin des candelles à s' mason, mais i s'rot p't-ête temps que j' pinse infin à acater des allumettes.